jangan percaya dia guys. Aku Pira yang asli. Ih, kamu pembohong. Aku Pira yang asli. Siapa yang harus kita tembak? Yang mana ya? Dua-duanya mirip, Jir. Cuma ada satu cara itu buat tahu, guys. Coba nih ya, ulangin kata-kata gua. Nanami gosong dan aku suka makan nasi kering. Nanami gosong dan aku suka makan nasi kering. Loh, bukannya dia ngulangnya benar? Iya, aku ditembak. Pira yang asli itu nggak mungkin ngulangin kata-kata kayak gitu. Nanami gosong. Pira tersunging ya. Terus untuk yang nasi kering kan Pira udah pernah bilang. Itu karena Pira lupa nutup aja. Makanya nasinya jadi kering gitu. Pira terpaksa makan karena lapar tuh. Bukan karena Pira suka. Nah kan,